Mkhasazo. Okokuqala mandidlulise amazwi ovelwano angazenzisiyo anzulu kula makhaya alamaxhoba mathandathu athe aphulukana nobomi bawo njengamathandazwe amatshantliziyo, abantu abamela isizwe nabantu abenza umsebenzi bewenzela abantu babo bengenanjongo zanzuzo. Ibe buhlungu kakhulu into esehleleyo phaya kuQumbu, njengoba imbi nale isasehleleyo apha. Besisaqala ukudibanisa amathambo engqondo sicinga uba inoba mhlawumbi sizawuphendula sithini kwezi zinto. Kuyabonakala into okokuba ulwamvila nobuzaza oluqweqwe lengqakaqha yolwaphulomthetho ithande ukuba banzi, mhlawumbi besiyidelela siyikha phezulu. So isinika ke ngoku ithuba lokuthi sibuye umva siqwalasele banzi nathi sijonge into yokokuba siyisiphula njani na ngakumbi neencam. Kona imbi into esehleleyo phaa, kwaye ndiqinisekile amapolisa ngendlela andinike ngayo ingxelo uba umcimbi ingathi noko ngumcimbi ongenawuba nabunzima kakhulu ngokweemeko amapolisa azilandelayo phaya. Aba bantu be-CPF ngamavolontiya, ngamathandazo, abanazibonelelo. Yenye yezinto ebesisithi xa sijonga imicimbi yo-EPWP, akukho sizathu esibangela uba abantu be-CPF bangafakwa phaya bayotreyinwa bakwazi ukuba ngabantu abafanelekileyo. Siyayenza ke loo nto ngelaa sebe lakwa-safety, community safety ngoku. So senza zonke iinzame zokudibanisa into esinayo khona ukuze siqinisekise uba siyabancedisa aba bantu. Bendisemdantsane emngcwabeni ndiyongcwaba abantwana abathathu, ndafika apha ndadibona abantu be-CPF abagcina ucwangco, bendinika ngowabo ingxelo uba hayi ulwaphulomthetho luhlile apha, oko sithe sama ngeenyawo, kodwa ngoku sigada yonke into emini nasebusuku ukuncedisa amapolisa. So ngumsebenzi omkhulu, ayingobantu abafanele ukubulawa abo, ayingobantu abafanele into yokokuba bayaphazanyiswa, kuba ngabantu abagcina ucwangco nabantu abakhusela abantu, abafuni imali emntwini, abenze extortion, bagada nje indawo yokuba abantu babo mababe bekhuselekile. Imbi laa nto yenzeke phaa, siyayigxeka, siyayinyevulela, yanga ayinophinde yenzeke ndawo.